Фӕлхасгӕнджыты удӕнцойӕн ӕхсӕнадон транспорты фӕзындзӕн лӕггӕдтӕн банчы картӕйы фидыны фадат. Уый тыххӕй кусгӕ фембӕлды рӕстӕг республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ныхас кодта Уӕрӕсейы банчы хайады разамонӕг Дзиуты Иринӕимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ электрон хуызы фӕтк ныридӕгӕн кусы нӕ бӕстӕйы цалдӕр регионы. Цӕгат Ирыстонмӕ цы туристтӕ цӕуа, уыдонӕн ӕнӕгӕххӕттын ӕхцайӕ лӕггӕдтӕн фидын уыдзӕн удӕнцой. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уыцы фарстайы цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ. Уважаемая Ирина Эльбрусовна, я бы хотел прежде всего поблагодарить вас, ваш коллектив за ту работу, которую сегодня делаете. Спасибо. В последнее время, к счастью, у нас нет случаев, чтобы на финансовом рынке у нас оказывались обманутые вкладчики. Надо, считаю, эту работу продолжить и контролировать ситуацию, чтобы те, кто сегодня оказывает услуги по предоставлению займов населению, кредитованию населения, чтобы не получилось так, что люди оказались опять без денег, обманутыми. И здесь много зависит от вас, от ваших коллег. Я бы хотел просить, чтобы эта работа продолжалась. Банчы картӕйы фидыны фӕткмӕ здӕхт цӕуы уӕлдай ӕргом. Дзиуты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы куыст дарддӕр дӕр кӕндзысты. Вопросы защиты прав потребителей финансовых услуг, они, конечно, у Банка России всегда в приоритете. И в частности, мы сейчас делаем особый акцент на выявление так называемых нелегальных кредиторов. Соответственно, наша задача максимально таких недобросовестных игроков выявлять. Мы сотрудничаем и с правоохранительными органами. И эту работу, безусловно, будем продолжать. Мы просим, чтобы к этой работе хотим привлечь еще и муниципальное образование республики. Город Владикавказ мы более-менее охватываем, но очень важно и районам уделять внимание, чтобы и там не происходило таких случаев, и там, чтобы население не страдало, и, соответственно, чтобы администрации местного самоуправления помогали нам в этой работе.